deal with. Who not ready for dance, yeah? Can't make no joke, my praise is a weapon. Turn it up right now on the dance floor. Through mountains and valleys, the praise is due. But it no matter what one wrong here, we always got grace to go through. Show me a beautiful ending, but it won't tell the pains of the journey. So we are go dance all while he makes a way through, and we lift him up. All when we're pressed down, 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 the prayers not stop, no. Just look around, yeah. How many times he have to prove himself before we trust in the King of Glory? Lord, me now wait for them, call me faith in your rhythm. I will bless the Lord, yeah. I'ma bless him right up, so we praise his name, yeah. Well, I make my feet for a dance, so we go dance, we go dance, we go dancing. A present help in the time of trouble, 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 trouble. I put my hope in his promise. He gives me water in the desert, oh, never leaves me stranded. Na, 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 na. See, he remains God, even through the storms, even through the floods. So as we walk from Jericho, I be dancing, so we go. I want to bless you, Jesus. Si Dios lo hizo una vez, sé que lo volverá a hacer. No quebrantaré mi fe, así que en ello confiaré. Sé que va conmigo donde quiera que yo vaya. Peleará a mi lado siempre en cada batalla. Así que no me rendiré, así que no me rendiré. Si él está conmigo, entonces yo no tengo nada que temer. No, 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 no falla. No, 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 no falla. Yo estoy seguro que de su palabra siempre permanece fiel. No, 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 no falla. Dios nunca. Algunas veces yo me quejo porque no tengo lo que anhelo. Pero mi pai me dio un consejo: que mi fortuna tenga el cielo. Ay, tú eres el que sabe lo que a mí me conviene. Todo es positivo, sé que de ti proviene. Aunque la marea suba, tú me sostienes. Y a pesar de todo, conmigo te mantienes. Esperaré por tu momento. Si no es tuyo, no lo intento. Prefiero tu procedimiento, aunque sea fuego lento. Si no está conmigo, entonces yo no tengo nada que temer. No, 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 no falla. No, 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 no falla. my dreams come alive. Life is for living. With you, I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I have found. This is living now. This is living now. You lead the way, got your right beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I have found. This is living now. This is living now. You take me higher than I've been before. It's your perfect love that sees me soar. God, your freedom is an open door. You are everything I want and more. Maybe I ain't really know what living is. Is it love? If it was, am I living it? Do I live in it? So astounding. Love is an ocean, you can drown me. The sweet embrace, the lovely taste I taste and see. I'm under grace, the place to be. It means I'll never need an umbrella. I'm cool in the cold, in the hot weather. Whether or never I ever understand, I'm a man in the hands of great plans. I stand with faith and a life I never known to touch. And still outside my clutch, but I'm like, what's the dream of? What's the hope in? What's the doubt for? Live to no end. This is living. The life I've been given's a gift. If I'm a living, I'ma live it to death. So what's the dream of? What's the hope in? What's the doubt for? And live to no end. This is living. The life I've been given's a gift. If I'm a living, I'ma live it to death. Living Yeah. now. This is living now. You take me higher than I've been before. It's your perfect love that sees me soar. God, your freedom is an open door. You are everything I want and more. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Bon dia, bon dia. Buenos días. Dios bendiciona mi rumannan tur ricamente. Dios les bendiga Nos ta bek den ricamente. cas di Dios. Estamos de vuelta en casa. E aplauso y su bateria ta baha. Ban duna Señor un Vamos miho a darle al aplauso. Señor Gloria un na muy buen Señor. aplauso. Nos ke saluda tur cu ta online tambe. Queremos saludar a todos los que están en línea. Aki tin un mucha homber cu ta bay haci delivery pa henter Aruba. Su nomber ta Piero Pimienta. Abel haci Acá hay aña. un chico que cumple años, Done un Piero aplauso pa Jackie. Pimienta. Saludos, ruman Piero. Saludos, Hopi, hopi hermano aña mas di Piero. bida. Hensley, Amy, varios mas cu ta online. Dios bendiciona boso Varios tanto que están en ricamente. línea. Dios les bendiga Nos ricamente. bay abri den oracion. Vamos a abrir en oración. I entregá na Dios e dia akí. Y vamos a entregarle este I día. entreg'é sirbishi Y aki. vamos a entregarle este servicio. Pa E hasi di su, di dje su boluntat. Para que Él haga de este Danos lanta su hunto. voluntad. Vamos a ponernos todos de pie. I ban duna Dios danki. Vamos a agradecerle a Señor, Dios. danki pa bo pas. Señor, gracias por tu Ku ta paz. sobrepasá tur entendimiento. Que sobrepasa todo I entendimiento. danki pa bo grasia. Y gracias por tu Pasobra no gracia. tin manera. Porque no hay No tin modo, otro manera. no hay ningún otro Nos por modo aserká bo. del que podemos acercarnos a Danki un ti dia mas. una vez más. E mainta Gracias. bendishoná e dia aki. Esta mañana bendice este día. I nos ta duna danki ku nos por ta bèk den e kas di Dios. Y te agradecemos que podemos estar de nuevo aquí en tu I casa. djaki ningun hende no ta saka nos te ora Kristu bin bèk. Y que de aquí nadie nos saque hasta que Cristo venga. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Mainta aki nos ta entregá bo e sirbishi aki. Esta mañana te entregamos I este nos ta pidi pa bo servicio tuma over kompleto. y te pedimos que tomes completo control. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Esnan ku ta Jesús. akinan toka nan ku e palabra. Aquellos que estén aquí, Esnan ku tócalos ta con la online, palabra. unda ku nan por ta, toka Aquellos nan que ku e están en palabra. línea, tócalos con tu palabra. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor Dios, Señor Dios, abo nos ta duna e honra. a ti I abo damos nos la ta duna honra e gloria. y a ti damos la Danki, gloria. Señor. Gracias, Señor. Sigui guia nos den bo pas. Sigue guiándonos I en tu pa medio di bo paz Spiritu Santu. y por medio de tu Espíritu nombre de Santo. Jesús. En el nombre Amén de Jesús. y amén. Amén y Gloria na Señor. amén. Aleluya. Ke yama nos ruman Sandra. E ta bai guia nos den Amén. adorashon. Aleluya. I nos ta bèk un dia aki. Señor. Aleluya. Nos ta yama Dios danki pa su presensia i nos ta yama Dios danki pa e hecho ku nos por ta huntu. Sálvanos, restauranos, avívanos, oh Dios. Sálvanos, restauranos, avívanos, oh Dios, oh Dios. Que se llene tu casa con tu gloria, llena tu casa, oh Dios. Que se llene su casa con tu gloria, llena su casa, tu casa, oh Dios. Que se llene tu casa con tu gloria. Llena tu casa, oh Dios. Que se llene tu casa con tu gloria. Llena tu casa, oh Dios. Oh Dios. Aleluya. Ven Espíritu, ven. Kuantu awe nochi ta anhelá pa yenura di Spiritu Santu? ¿Cuántos de ustedes anhelan la llenura del Espíritu Santo? Alabá Señor, ruman. Levántense y vamos a adorar al Señor. Ban marka un paso awe tardi pa Vamos Señor. a dar Amèn? un pasito para el Señor hoy. Sinti bo liber pa alabá i adorá Señor. Siéntase libre para adorar al Señor. Pasobra palabra di Dios ta bisa. Porque la palabra de Dios Ku dice: kaminda presensia di Señor ta. Donde está la presencia del Señor, Tin libertat. Hay libertad. Amèn? Amén. Ei, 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 ei. Te anhelo, te deseo. Ven, camina junto a mí. Tú me puedes entender, consolador. Inúndeme, inúndame de ti. Quiero llevar tu color en mi espíritu. Inúndame de ti. Quiero estar en ti. Que me guíes en mi caminar. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Una vez más. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Oh, oh, te anhelo, te deseo. Ven, camina junto a mí. Tú me puedes entender, consolador. Inúndame de ti. Quiero estar en ti. Que me guíes en mi caminar. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Una vez más. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Una vez más. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Una vez más. Gracias por estar aquí, por estar en mí, sosteniéndome, ayudándome, consolador, ayudador. Eso, Hágame mira boso mannan. Déjame ver sus manos. Cha, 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 cha. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Iglesia, una vez más, una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más tú en mí, ayudándome. Una vez más, Una vez más, una vez más, una vez más, ayudándome. Hey. Una vez más, Una vez más, una vez más, una vez más, ayudándome. Una vez más, una vez más, una vez más, una vez más, ayudándome. Una vez más, una vez más, tú en mí, ayudándome. Una vez más, una vez más, tú en mí, ayudándome. Aleluya. Un biaha mas. Un biaha mas. Una vez más, una vez más. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ven Espíritu, ven, haz lo que quieras hacer y derrama, oh Dios, una nueva unción sobre esta nación. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Ven Espíritu, ven, haz lo que quieras hacer y derrama, Dios, una nueva unción sobre esta nación. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Toma todo el control, toma esta nación. Hace falta tu dirección, oh Señor, toma tu posición, toma tu creación. Declaramos que abre los cielos. Dios toma todo el control, toma esta nación. Hace falta tu dirección, oh Señor, toma tu posición, toma tu creación. Declaramos que abre los cielos, Dios. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios. Haz lo que quieras hacer. No, no, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso, problemanan lo move bai. Pasobra mi amigu Cristo lo kita tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. No, no, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den manta lo tin goso, problemanan lo move bai. Pasobra mi amigu Cristo lo kita tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. I ora prueba bini, ku kasi bo'n por soportá. I ora amigu i ser kerínan, ni un no por duna bo man. Kòrda ku Kristo ta bo amigu, i E lo kita tur doló. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Kristo lo nos vense, den dje nos por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man nos bida ta. Sabe, ku den Cristo, bo no mester preokupá, bo no mester tin miedu, bo no mester tin temor. Pasobra E ta nos fortalesa i kuné nos dilanti nos ta mas ku vensedor. Kòrda ku Kristo ta bo amigu i E lo kita tur doló. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Kristo lo nos vense, den dje nos por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man nos bida ta. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man nos bida ta. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man nos bida ta. karga un yu nuebe luna. Muchas veces las mujeres dicen, ay, tú no sabes lo que es tener un hijo, cargar un hijo en el vientre nueve meses, I ta bèrdat. cual es cierto. Pero un yu ku lanta sin su tata, Pero un hijo que tenga que levantarse sin su padre un yu den problema grandi. es un hijo que puede tener problemas graves. Vooral si e tata bira rechas'é. Y mucho más si el mismo padre le I si e tata rechaza bira abandon'é. o le abandona. E mucha ei Ese niño, ta bai lanta ku niño hopi problema. se va a levantar con muchos problemas. Esei ta yunan di Ishmael. Y esos son los hijos de Ismael. I awenochi nos ta bai papia di esei. Y esta noche vamos a hablar de Idea este ta pa tema. nos ora pa nan. Pues la idea es que oremos por ellos. Pasobra esei tambe ta parti di e konsepto di ora pa Porque pas di Jerusalèm. esto es parte del concepto de orar por Israel. Awor si mi ta bai ora pa un hende ku a wòrdu bandoná Ahora, i sí, rechasá dor di su tata, si voy a orar por una persona que fue rechazada y abandonada por su padre, ami tambe mester ta drechá dilanti di Dios promé ku mi por ora pa un otro. Amèn. yo tengo que también estar bien delante de Dios para poder poder orar por otra Den e persona. direkshon e mensahe ta bai. Y a esa dirección llegará el mensaje. Sa anochi no pèrdè, ta bai ta poderoso. No se pierdan esa noche, va a estar tremendo. Ok, e no ta bai online, nos ta bisa si Esta aki den. noche no estará en línea, así que va a ser Pero e solamente resto di interno. iglesianan ku nos ta den fellowship kuné tambe ta opservá e dia aki. Pero el resto de las iglesias en Aruba en las que tenemos comunión también observan este día y le dan su importancia. Tambe iglesianan rònt mundu. Y también las iglesias alrededor del mundo. Um, awenochi, si mi no ta erá, bo bai God TV. Segun Si mi yo no ya nan ta estoy- bezig ta live stream kaba. Si yo no estoy errado, puedes agarrar en línea God TV Ya, anto i nan ya nan ta bezig ta orando e y pas di ya en Jerusalem esta ku tur esei. página están orando activamente. Tambe rumannan, tur anochi nos ta online via Facebook. También hermanos, en las noches estamos en el Facebook. Tanten nos ta monitoreá e situashon pafó. Mientras se va monitoreando cómo va la situación afuera. I manera boso mes ta mira, e gigante a kai masha dia, ta I como ora ki ya- numa nos ta mirando e ta manera bin abou, manera mester Ya ta. saben, Den el spiritu gigante nos a cayó tumbe masha hace dia. muchos días, pero Den nomber estamos di viendo Jesús. cómo las cifras van decayendo en el nombre de Jesús. Tambe nos ke ora pa esnan ku ta hasi aña den òktober, tin yunan di También òktober aki den. queremos orar por las Oh, personas que gloria a cumplen Dios. años en octubre. Yes, ruman Monique tambe. Mi kier a pidi boso lanta Quiero para, pedirle a los anto que cumplen nos años strek que se nos pongan manan de na pie boso y los demás podemos i nos estrechar ta bai nuestras ora pa manos a boso. ustedes para Abo ku ta orar. online tambe, si bo ta hasi O aña den luna ustedes aki, que están en línea, que cumplen años en este mes, nos ta bai ora pa bo di bia. queremos orar por ustedes también. Piero kòrda e delivery, no? Piero, haga el delivery para acá. Gloria na Dios. Tata, nos ke gradisí Padre, bo queremos agradecerte ku yun bida que ninguna vida no ta sin balor pa bo. es sin valor delante de Tur ti. bida tin balor En pa cambio, bo. toda vida tiene valor para I ti. nos ke bendishoná Y queremos e bendecir yunan ku ta hasi aña a aquellos hijos que cumplen oktober. años en este mes de Nos ta octubre. pidi bo pa mas sabiduria. Te pedimos que les des más Nos ta pidi sabiduría. bo pa bo warda nan den bon salud. Y te pedimos que les Nos ta guardes en pidi buena bo pa nan salud. sigui krese den kaminnan di Cristo. Y te pedimos que sigan I creciendo pa en nan los tin caminos de favor ku Dios i Cristo. ku hende. Y que puedan tener favor Y para con Señor, Dios y las personas, Señor. Abo duna nan e deseo di nan kurason. Dales tú el deseo de sus Konforme corazones, esaki ta bo boluntat. conforme sea tu voluntad. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki i danki un bia mas. Gracias y gracias una Amén vez más. y amén. Amén y amén. Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Tur djarason, tur Todos djaweps, los sorry. Jueves Sinkor di mardugá. a las 5 de la mañana, E iglesianan kristian di Aruba las iglesias cristianas de ta den Aruba orashon pa están Aruba. orando por Aruba. Esaki ta riba e página di ICA. Esa oración la consigues en la página del Facebook de ICA. Djaweps awor nos ta on ICA. atrobe. Y en este momento, I si, djaweps awor el nos ta on jueves, atrobe. este jueves otra vez estaremos en línea. Sigui nos, konektá ku nos i share esaki Síganos, tambe. conéctense y compártanlo. Kada bes ku nos bini huntu asina i ora, Cada vez que podemos estar juntos y orar, e ta manera un mantel ta kai over di Aruba di orashon. es como que un manto de oración cae sobre I Aruba. nos ta mirando e efekto tambe Y di orashon vemos, aki. vemos el efecto de esta oración. Mirando e númeronan ta bin abou Vemos manera cómo raket. los números también van bajando. I asina como Dios ta cohete. obrando hopi otro kosnan Y de mas ese mismo pa modo bon. Amén? Dios obra todo lo demás para Danki bien. na Dios. Gracias al Señor. Awor ku nos ta bai over na e ofrenda. Vamos a tomar un momento Nos para la ta bai ofrenda. yama ruman César, ku tin un palabra pa share ku nos. Y llamamos al hermano César que va Duna a ruman compartir César también un una aplauso. palabra de parte del Señor. Un aplauso Yes. para el hermano César. Bon dia, bendishon pa tur hende. Vamos a estar orando por la ofrenda. Laga nos hasi orashon tambe pa e ofrenda i. Tenemos un versículo. Tin un versíkulo tambe. De que los ocho se preparan, decimos. Mientras ku e ochonan ta prepará. En el nombre del Padre, del Hijo y del Nos ta Espíritu Santo. lesa den nomber di Tata, Yu i di Spiritu Santu. Pero esto digo, el que siembra escasamente, también segará escasamente. Y el que siembra generosamente, generosamente también segará. Awor esaki, no, sí. Lea, Cesar. Cada uno dé Cada uno dé como propuso en su corazón, no con tristeza ni con necesidad, porque Dios ama al dador alegre. 8. Y poderoso es Dios para hacer que abunde en vosotros toda gracia, a fin de que teniendo siempre en todas las cosas todo lo suficiente, abundéis para toda buena obra. Como está escrito, repartió, dio a los pobres, su justicia permanecerá para siempre. Y el que da semilla al que siembra y pan al que come, proveerá y multiplicará vuestra sementera y aumentará los frutos de vuestra justicia, para que estéis enriquecidos en todo, para todo liberalidad, la cual produce por medio de nosotros acción de gracia a Dios. Awor esaki mi ta bisa, esun ku sembra skars lo kosechá skars tambe, i esun ku sembra generosamente lo kosechá generosamente tambe. Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gusto òf obligá, pasobra Dios ta stima esun ku ta duna ku alegria. I Dios ta poderoso pa hasi tur grasia abundá pa boso, asina ku teniendo semper sufisiente di tur kos, boso por tin abundansia pa tur bon obra. Manera ta pará skirbí, Tur kaminda el a parti, el a duna e pobernan, su hustisia ta permanesé pa semper. Awor, esun ku ta proveé simia pa e sembradó i pan pa kuminda, lo proveé i multipliká boso simia pa sembra i lo oumentá e kosecha di boso hustisia. Boso lo wòrdu enrikesí den tur kos pa ta generoso na tur okashon, lokual pa medio di nos ta produsiendo gradisimentu na Dios. Amén. Breve y corto porque el, esto es corto. Esaki ta kortiku. Los que me miran por este medio, los que están aquí en la sala y los que miran por este medio, que son muchísima gente que nos está mirando. Esnan ku ta aki nana, esnan ku ta mira nos online Cuando tambe. llegamos a la congregación, la mayoría de las personas sabemos Esnan den kongregashon mayoria di hende sa. qué es un diezmo, qué es ofrendar, qué es Kiko ta pactar. kiko ta diesmo, kiko ta ofrenda, kiko ta pakto. Inclusive hasta con pandemia o sin pandemia. Asta ku pandemia òf no, nos sa Sabemos kiko que la ta. situación no está fácil para nadie. I nos sa ku situashon no ta fásil pa niun Y hende. sabemos que hay unos envelopes que dan aquí en la iglesia o que están aquí puestos donde ponemos siempre la ofrenda, el diezmo y esas cosas. I nos sa ku na iglesia bo ta haña un envelop kaminda nos ta buta nos diesmo, Sabemos ofrenda, que la iglesia etcétera. es mantenida por Dios. I nos sa ku iglesia ta wòrdu sostení dor di Dios. Y Dios nos provee a nosotros, a los, a los fieles creyentes, a seguir dando diezmo y ofrenda para seguir creyendo en la igle- creciendo la iglesia. I nos sa ku Dios ta proveé nos, e kreyentenan fiel, pa asina nos tambe por kontribuí i duna nos parti na iglesia pa asina iglesia sostené su mes. Yo no tengo mucho estudio. Ami no tin hopi estudio. Pero hay un versículo ahí que me Pero atraviesa el corazón a mí, aunque tin esté en pecado. tin un versíkulo ku ta pasa dor di mi kurason, ounke ku mi por ta den piká. Donde dice Kaminda ta pará skirbí. que el Señor le da Ku Señor ta duna. pan Pan. al que come. Na esun ku ta come. Que somos todos nosotros. Kual ta nos tur. Y también le da semilla al que siembra. I ta duna simia na esun ku ta sembra. ¿Qué hace una semilla cuando tú la siembras? Kiko un simia ta produsí ora bo ta Tú agarras sembr'é? tu semilla Abo ta financiera tuma bo semia y tú la pones en finansiero una tierra fértil. ¿Qué i bo ta pasa? tira e simia den un tera ku ta Si fértil. tú la riegas, ¿qué pasa después de seis semanas, cuatro Si bo ta semanas, dos muhé meses? ¿Qué pasa? despues di un par di simannan òf lunasnan, ki ta pasa ku e simia si bo ta No keda hay que muhé? tener estudio para saber Ah, que si bo tú no. la siembras y tú la cuidas, tú vas a conseguir fruto. Ah, bo no mester tin hopi estudio pa bo sa ku si bo sembra un kos i muhé e ta bai duna bo un fruto, tòg? ¿Qué pasa si ese fruto te lo comes en una sola vez? ¿Qué pasa? Awor, kiko ta pasa si bo ta djis tuma tur e fruto ei ku bo a haña i kome nan tur di biaha? Te quedas sin nada, ¿verdad? Bo ta bai keda sin nada, tòg? Entonces, Dios te da semilla Dios awor ta duna Pa bo ke siembre, semilla pa bo para sembra. que del fruto que te Pa dé, bo e ora e fruto ku e duna bo, tú puedas seguir comiendo ba pa bo kome sí, y puedas seguir sembrando. pero tambe pa bo laga pa bo sembra. Entonces, sabemos que no, que no, no tengo en este momento, está difícil, eso lo sabemos todos, esa historia sabemos todos, hasta yo la sé. E historia aki ku e ta difícil tur hende ta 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 ku niun hende tin nada, mi mes sabi. Pero todos los que estamos aquí conscientes, Pero, ahora en este momento, awor ki nos tur ku los ta que nos kinan están mirando por konsiente ahí, por estos medios, i tur esnan ku ta mira nos dor e saben que liña Dios ha online, tenido misericordia no solamente con Aruba, sino con el mundo entero. boso sa ku Dios ta tin misericordia no solamente ku Aruba pero ku henter e mundu Y que no ha prohibido hasta el día de hoy. i ku a proveé pa nos te ku e dia Que di nos awe. instruye todavía a través de muchas personas cómo seguir consiguiendo. Que nos instruye a través de muchas personas cómo seguir consiguiendo. Anto e ta instruí dor di hopi hende di kon, di ki maneranan nos por sigui haña kosnan. Lo que queremos enseñarles Awor loke nos ke es siña que es boso importante ta ku e ta importante. Sembrar tu semilla en una tierra fértil. Pa bo sembra bo simia den un tera ku ta Para que tú bon. puedas seguir teniendo en abundancia. Pakiko? Pa asina bo mes por keda haña den abundansia. Amén. Amén. Es comprendible. Esei ta duidelijk? No es esforzado, pero es comprendible. Hazlo E y no ta verás forzá, la e ta gloria djis- de Dios en todas tus cosas. E ta djis pa bo hasiel ku komprenshon i bo lo mira e gloria di Dios den tur Ahora, kos. esto no tiene nada que ver con la salvación. Awor, esaki no tin nada di hasi ku No creas porque des salbashon. mucho a la iglesia, si estás en pecado y te mueres vas para el cielo. Eso No no, bai eso no es kere ku verdad. pasobra bo ta duna iglesia hopi, anto siendo bo ta Son den piká bo ta bai shelu. principios No ta que bèrdat. vivimos diariamente. Esaki ta prinsipionan ku nos ta biba i apliká diariamente. Si lo aplicamos, I si nos apliká vamos a nan, vivir nos lo biba de la gloria de Dios y di de la e gloria di misericordia. Dios, di su misericordia. Ahora, el otro tema es aparte. Awe e otro tema ta otro kos. Decimos, Padre Señor, te damos gracias en esta hora. Nos ta bisa, Tata Dios, nos a yama bo danki awor aki. Por la semilla que tú nos has dado, Pa Padre e amado. simia ku bo a duna na nos, Padre, Tata. creemos que eres tú que nos la has entregado, Señor. I Tata, nos ta kere ku ta bo mes a duna nos e. Hoy la bendecimos. I awe nos ta bendishon'é. Señor, y te pedimos en el nombre de Jesús. I nos ta pidi bo den e nomber Que di seas tú, Padre Hesus, Señor, ku e lo por ta regando abo, esta semilla, ku ta muha creciéndola e simia i laga e krese. y prohibiéndonos más en el nombre I poderoso de proveyendo Jesús. mas den e nomber di Gracias porque Hesus. hasta aquí Danki ku ta tú te nos has awe ayudado. Ba yuda nos. Bendecimos, Señor, a cada uno de los que no tiene trabajo, I de nos ta bendishoná tur esnan ku por ta no tin aquellos que están trabou. esperando un milagro creativo, Esnan ku ta wardando un milager kreativo. aquellos que cada vez pasan por el ATM, por el cajero, Señor, Esnan ku a pasa kisas banda di ATM. por el cajero. Nan a pasa Y las banda di cuentas están ATM, vacías. anto ora nan a bai check Padre, i nan para que tú kuentanan le ta provees de una bashí. manera especial Oh, mi Dios, pa bo y proveé pa nan. maravillosa. Di un manera special, Te damos las maravilloso. gracias por tu I misericordia. nos ta yama bo danki pa bo misericordia. Y gracias por tu bendiciones. I danki pa bo bendicion. En el nombre de Den Jesús. e nomber di Hesus. Bríndale un fuerte aplauso Duna al Señor Señor. un aplauso. Amen. Danki ruman Cesar. Del 25 al 29. Ma pidi nan. Den media pa nan pone esun na ingles. En la multimedia les pedí que proyectaran. Nos ta bien na papiamento, ta ok. Anto ruman Sandra ta bai lesa e Nueva Traducción Viviente. La hermana Sandra va a estar leyendo, yo voy a estar leyendo la Nueva Traducción Viviente. I pakí nos ta hasi esaki ta pa por splika i ku bo por komprondé mihó. Lo vamos a hacer para poder explicar y para poder comprender mejor. Tin traduccionnan complica cu bo ta bo no ta comprende ki bo ta haci, bo ta dispasa lier riba dje pa bo no tin cu cansa cabes. Hay traducciones más complicadas que a veces uno no las entiende y lo que hace es pasar muy ligerito para que no nos duela la cabeza. Ok, laga nos lesa. Pero vamos a leer de esta traducción. Ma awor cu fe a bini, nos no ta bou di un tutor mas. Ese mi sera? Oh, mi ta lese ful. Ami lese ful. Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Cristo Hesus. Pasobra boso tur ku a wòrdu batisá den Cristo a bisti boso mes ku Cristo. Awor no tin ni hudiu ni griego, no tin ni esklabo ni hende liber, No tin ni hòmber ni muhé, pasobra boso tur ta un den Kristu Hesus. I si boso ta pertenesé na Kristu, e ora ei boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun promesa. Y ahora que ha llegado el camino de la fe, ya no necesitamos que la ley sea nuestra tutora. Pues todos ustedes son hijos de Dios por la fe en Cristo Jesús. Y todos los que fueron unidos a Cristo en el bautismo se han puesto a Cristo como si se pusiesen ropa nueva. Ya no hay judío ni gentil, esclavo ni libre, hombre ni mujer, porque todos ustedes son uno en Cristo Jesús. Y ahora que pertenecen a Cristo, son verdaderos hijos de Abraham son sus herederos y la promesa de Dios a Abraham les pertenece a ustedes. Gloria na Dios. Tata, bendiciona nos awe. Padre, bendícenos hoy. Laga e palabra aki alinea nos. Y que esta palabra nos alinee. Y laga e duna su raisnan firme den Cristo Hesus. Y que dé sus raíces firmes en Cristo Jesús. Danki ku Señor despues di e palabra aki. Gracias Señor que después de esta palabra. Nos no ta mas confundí pero nos ta mas firme. No estaremos mas confundidos pero estaremos firmes. Oral den nos fe den Cristo Hesus. Mucho mas en nuestra fe en Cristo Danki na Señor. Jesús. Gracias Señor. Amen y amen. Amen y amen. Very good. Ok. E prome motivacion di e palabra aki ta lo siguiente. La primer motivacion de esta palabra es la siguiente. E ta pa alinea iglesia aki pa pensa riba nacionnan. Es para alinear esta iglesia para que piense en naciones. Nos no por dispensa riba Aruba so. Nosotros no podemos pensar solamente en Aruba. Nos tin cu pensa manera e Palabra di Dios ta organis'é den terminonan di loke ta Israel y e resto di e nacionnan. Nosotros tenemos que pensar y organizarlo en los términos que la Palabra dice, que es Israel y las naciones. Y entre e nacionnan di mundo. Y dentro de las naciones del mundo. Tin e poblacion árabe. También está la población árabe. Dus nos tin cu pensa den e terminologianan ey. Pues tenemos que pensar en esas terminologías. Pa nos por comprende kico Hesus haci pa nos na e cruz di Calvario. Para poder entender lo que Cristo Jesús hizo en la cruz del Calvario. E di dos motivacion. El segundo motivo. Ta uno cu guia dor e Spiritu Santo mi ta haña mi tin cu adres'é awor akinan. Es que guiado por el Espíritu Santo siento que ya debo de alinearlo ahora, tratar con Esaki él. ta e posicion di iglesia aki pa loke ta mesianismo. Y esta es la posición que sostiene la iglesia en cuanto a lo que es el mesianismo o la, o la, el área Tin mesiánica. un movimento hopi amplio eifonan di mesianismo. Hay un movimiento muy amplio afuera de lo que es el movimiento mesiánico. Y e ta birando un tiki extremista y e ta birando un poco peligroso. Y en este momento se está volviendo un poco extremista y peligroso. Nan ta yama nan mes e berdadero movimento di e rais hebreo. Y hay un área en donde se llaman a sí mismos el movimiento verdadero hebreo. Y mester wak bon pasobra nan ta bai asina leu na ninga y cuestiona e cartanan di Pablo. Y hay que ver muy bien porque llegan hasta un extremo, un punto en donde cuestionan todas las cartas bíblicas de Pablo Hasta esnan di Pedro. e incluso las de Pedro. Nan ta yega hasta na un ekstremo di nenga eksistensia di fièrnu. Incluso llegan a un extremo de negar la existencia de un infierno. Algun ta bisa no mester evangelisá mas paso nos ta rasa skohí kaba tòg. Algunos dicen, ya no hay que evangelizar más porque somos una raza escogida. Pakiko molestiá hende ku kada bes konta nan di Kristu? ¿Para qué estar molestando a la gente de estarles contando de Cristo? Tin ta hasta ninga Hesus komo e Mesias. Hay otra línea que incluso niega a Jesucristo como Mesías. Algun a kima e Tèstamènt Nobo. Otra línea ha incluso quemado el Testamento Nuevo. Òf destruyé. O destruido incluso. I nan a hasta yega asina leu di firma dokumentonan rechasando nan fe den Kristu Hesus. Y han llegado hasta el punto de firmar documentos en donde declaran a Jesucristo, a negar a Jesucristo. Nan ta pone un preshon riba e kristiannan ku nan mester opservá Sabat riba di shete dia. Y ponen una presión sobre el cristiano en donde tienen que observar o guardar el Sabat en el séptimo día. O, Nan ta bisa e pastornan di e iglesianan kristian ta bruando hendenan i nan no sa nada di e enseñansanan aki. Y mencionan que los pastores de las iglesias cristianas están es confundiendo a la gente que no sabe nada de esto. Nan ta usa un lenguahe ku nòmbernan hebreo, ku frasenan hebreo. Y usan lenguajes con nombres hebreos, frases hebreas. I ta komo si fuera ku si Dios no tende bo papiamentu, e no ta tende bo mas. Y es como que si, por ejemplo, Dios no escucha, a, no te escucha hablar en ese idioma, no te va a escuchar. Tur ora, Tora, Tora, Tora. Todo es Torá y Torá y el So Torá. pa nan esei mester ta e movementu di iglesia prinsipalmente. Porque ese para ellos debe ser el movimiento principal de la iglesia. E grupo aki ta reuní apart di iglesia i hopi bia pastornan no sa mes. Este grupo se va reuniendo aparte de las iglesias y muchas veces los pastores de estas personas ni saben que se están reuniendo. Nan a bai asina leu di afiliá nan mes ku organisashonnan internashonal sin permiso di un hende riba nan mes. Llegan a un punto en donde se afilian a diferentes grupos internacionales en donde nadie sabe. Nan ta purba gana esnan den iglesia. Y tratan de ganar las personas que están dentro de una iglesia. Pastornan no ta envolví den esaki. En donde obviamente los pastores no están envueltos. I nan ta brua hendenan i manda nan bèk pa un sistema di religion. Y lo que se hace es confundir una persona y llevarla a un punto a través de un sistema de religiosidad. Hiba nan bèk pa legalismo. Un punto de legalismo. Hiba nan asta pa sinta studia kulturanan hudiu i etcetera kual por ta peligroso. Y llevarles a un punto de estar estudiando una cultura judía que pudiese ser peligroso. I asina mi por menshoná hopi otro kosnan mas. Y así también pudiera mencionar otros puntos, por ejemplo. Komo iglesia a yega un momento ku nos mester posishoná nos mes. Pues, como iglesia llega un punto en donde debemos de posicionarnos. I mi lo bai hasi esaki mas frekuente. Para explicar y esto se va a hacer de una manera más frecuente. Eigenlijk mas ta kuminsá kaba oso mi ta papiando di e fiestanan pero den nan konteksto korekto pa no tin preteksto. Pues en realidad ya hemos comenzado porque hemos estado hablando de lo que son las fiestas judías, pero en su contexto correcto para que no haya pretextos. Alright? Mi no por kontrolá komo pastor tur hende ku ta subi un internet i kore bai buska e informashonnan aki. Mi no por kontrolá e kos, e ta imposibel. Como pastor uno no puede, es imposible controlar una persona que llega y navega en el internet para buscar todo tipo de enseñanzas. Loke sí mi por hasi ta Pero. ta rehusá di pastoriá hendenan ku tin mas ku un pastor i riba dje pastor ei ta sibernétiko. Pero lo que yo sí puedo hacer es rehusarme a pastorear una persona que tiene más de un pastor en su cabeza y más aún que hay pastores en su cabeza que son pastores cibernéticos Tin que ni se reglanan, ven. tin tin reglanan den bida ku ta simpel, ku ta kuida bo pa bo no brua bo mes. Hay reglas en la vida simples y reglas que te simplemente te ayudan a cuidarte. Tur hende ku tin mas ku un kabes ta un kos straño. Toda persona que tenga más que una cabeza, eso es algo raro. Sí òf no? ¿Sí o no? Bo no por sirbi dos maestro. No se puede servir a dos maestros. Beibel ta papia bon kla. La Biblia Un habla òf e de otro. eso, es o uno u otro. Tur doktrina òf movementu ku ta separá kristiannan i dividí iglesianan no ta di Dios. Toda doctrina o enseñanza que separe o divida una iglesia no está bien. I mi tin ku bisa tambe. Y tengo que agregar. Tur movementu òf doktrina. Todo movimiento o doctrina. Ku ta bai kontra Israel. Que vaya en contra de Israel. I su kultura. Y de su cultura. Tampoko no ta di Dios. Tampoco es de Dios. Pasobra esei ta antisemitismo. Porque eso sería antisemitismo. I nos no ta para pa esei. Y no vamos a parar en pro de algo así. Ku otro palabra tin un balans. En otras palabras, hay un balance. Tin un tempu ku tur hende ta grasia, grasia, grasia. Hay un tiempo en donde todo el mundo es gracia, gracia. I el a bira hipergrasia. Y se volvió la hipergracia. I mi pastor a siña mi semper. Y mi pastor me enseñó Den siempre. tur kos, balans. En todo, balance. Den esaki tambe. En esto también. Pues, for di e púlpito aki. Pues, ahora desde este púlpito. Nos ta kuminsá pone balans. Vamos a traer un balance. Entre hopi kos nos ta inkluí esaki tambe. Dentro de muchas otras cosas y temas que hay que tener balance, vamos a traer balance aquí Awor mi a habri ku también. Gálatasnan tres i mi a bai lesa te na e último tres, kuater versíkulonan. Por eso tomé Gálatas 3 y leí hasta los últimos versículos. Pero na mi lesa pa bo kon e kapítulo a kuminsá. Pero voy a leer para ti cómo fue que empezó este capítulo de Gálatas. Ban wak versíkulo unu te ku tres. Vamos a leer un momento el versículo 1 de ese mismo capítulo, Gálatas, del 1 al 3. Gálatasnan tres, unu te ku tres. Gálatas, capítulo 3, del 1 al 3. Ey, ta sistema pega. Mi lesa e ya. Ya? Ok. Wak apòstel Pablo. Bueno, mi ta den e mesun kapítulo. O galationan bobo! Ta ken a brua boso kabes pa boso no obedesé e bèrdat? Boso, dilanti kende nan wowo, Jesucristo a wòrdu presentá klaramente komo krusifiká. Versíkulo dos, despues Sandra ta les'é. Esaki ta e úniko kos ku mi kier haña sa for di boso, Ta pa medio di e obranan di lei boso a risibí e spiritu, òf ta pa medio di tendementu ku fe? Tres. Ta asina bobo boso ta? Despues di a kuminsá den e spiritu, boso ta bai kaba den karni awó? Ai, ai, gálatas tontos! Quién los ha hechizado? Pues el significado de la muerte de Jesucristo se les explicó con tanta claridad como si lo hubieran visto morir en la cruz. Déjenme hacerles una pregunta. ¿Recibieron al Espíritu Santo por obedecer la ley de Moisés? Claro que no. Recibieron al Espíritu porque creyeron el mensaje que escucharon acerca de Cristo. ¿Será posible que sean tan tontos después de haber comenzado su nueva vida en el Espíritu? ¿Por qué ahora tratan de ser perfectos mediante sus propios esfuerzos? Pablo mester a trata ku e mesun problema e tempu ayá ku esun ku nos tin awe. Pablo tuvo que tratar el mismo problema en aquel tiempo de allá con ese mismo que tenemos hoy en día. E movementu ekstremista aki Este movimiento kuestioná extremista kartanan di Pablo. cuestiona las cartas del apóstol Pablo. Loke tabata e tempu aya ta un spiritu i awe mesun spiritu ei ta moviendo rònt. Eh, lo que había en aquel tiempo, ese espíritu que se mueve es el mismo espíritu de hoy. Pablo ta argumentá su kosnan djei e ta yega na konklushon. Pablo primero da un, trae el argumento de su punto y después trae su conclusión. Asina un akadémiko ta funshoná. De esa manera normalmente todo académico funciona y Pero e ta defiende. akadémiko di akadémikonan. Y él, Pablo, que era un académico sobre los académicos, Ya, i Kolosenses dos, dieseis i diesshete, ku aki ta skibí tambe. Colosenses Mesun 2, kartanan di Pablo. Bo por pone 16 awor y na ingles 17. pa mi. Gálatasnan dos, dieseis i diesshete. Dis fiha un posishon komo GSCC akinanan. Y aquí establecemos simplemente una posición como GSCC, como la iglesia. Gálatasnan dos. Gálatas o Colosenses, no? Dieseis i diesshete. Ok. Don't let anyone, no laga yun hende kondená bo pa loke bo ta kome òf bo ta bebe, òf pa no selebrá sierto dianan santu, luna nobo, seremonianan òf sabat. E ta bisa na ingles den djeshete. Ok, bo tine? Para, djeshete. Galata òf Kolosense? No, no, sorry. Kolosensenan dos, djeseis, djeshete, sorry. Tratando ku un kos fastioso akinan, dus chèns pa brua t'ei. Kolosensenan dos, ban lesa atrobe djeseis i djeshete. Danki na Dios. Nos ta ei si? Ai si. Alright. Yes. Don't let anyone condemn you for what you eat or drink, or for not celebrating certain holy days, or new moon ceremonies, or Sabbath. Na papiamentu krioyo, no laga yu hende kondená bo pa loke bo ta kome i bebe, òf pa no selebrá sierto dianan santu, òf luna nobo, seremonianan, i òf Sabat. For these rules are only shadows of the reality yet to come, and Christ himself is that reality. Man Sandra? Por lo tanto, no permitan que nadie los condene por lo que comen o beben, o porque no celebran ciertos días santos, ni ceremonias por luna nueva, ni los días de descanso. Pues esas reglas son solo sombras de la realidad que vendrá, y Cristo mismo es esa realidad. Bo no por bai observá sombra di un realidat kaminda e realidat a yega masha tempu kaba i nos no ta den e sombra mas. No podemos estar observando No sé. la sombra de una realidad en donde la realidad ya apareció y desde hace mucho tiempo. Esei ta e realidat. Esa es la Ku realidad. Cristo Hesus a bini. Cristo vino ya. El a hasi su trabou na e krus di Kalvario. Y hizo su trabajo en El la a cruz. resusitá. Él resucitó. I e ta biniendo bèk. Y regresará. Mi no ta bai atras mas. Ya yo no quiero ir atrás. Mi ta bai padilanti Voy awor. hacia adelante ahora. E palabra ta kla. La palabra es muy clara. Romano dieskuater, sinku. Romanos 4, 5. Dieskuater, sinku. Ah, 14, perdón. Romanonan dieskuater, sinku. Romanos 14, 5. No sa si ruman John tin nan programá, pero tin ku move fast pasobra ainda tin un mensahe su tras. E ta bisa kinan na ingles, In the same way, some think one day is more holy than the other day, while others think every day is holy. You should each be fully convinced that whichever day you choose is acceptable. Na papiamentu krioyo, den mesun manera. Ora Pablo bisa den mesun manera ta pasobra el a argumentá e kos ariba kaba. Cuando Pablo habla del mismo modo es porque ya en ese momento de su carta ya ha argumentado su Si mi punto. faya den tradukshon di un palabra, mi ta bai den e konteksto i mi ta haña e kos korekto. Si yo fallo en comprender una palabra de una traducción, entonces lo que yo hago es ir al contexto porque hay un argumento anterior para clarificar. Ora Pablo bisa di e mesun manera, Cuando ya en el versículo 5 Pablo dice del ta mismo pasobra el keda den su modo, contexto caba y awor ta yegando na un conclusion. es porque ya él lo ha puesto este pensamiento en un contexto y está llegando a su conclusión. Aki e ta bisa, Algun ta considera un dia mas santo cu e otro. Dice, del mismo modo algunos piensan que un día es más sagrado que otro, I otronan ta konsiderá tur dia meskos. mientras que otros creen que todos los días son iguales. E ta bisa ki nan, Lag'é na kada un pa nan disidí kua dia ta santu o lag'é o kua no. Cada uno, dice aquí él, cada uno debería estar plenamente convencido, perdón, convencido de que el día elige que es aceptable. Korekto. Dus e ta un asuntu di libertat spiritual. E hende den su fe. Un asunto de libertad espiritual. Ta La kis kua persona dia p'e ta mas santu ku e otro La òf no. persona en sí va a escoger qué día le parece más santo sí o no. Ku otro palabra, Con otras e ta palabras. enseñansa falsu. Sí, e ta enseñansa Es falsu. una enseñanza falsa. Pa uno. Primeramente. Pa enseñá ku e Tèstamènt Bieu ke tu bai ta den, laga nos bisa ta in effect, dus ainda ta aktivo apesar di enseñansanan di e Tèstamènt Nobo. Es una enseñanza falsa decir que el Testamento Viejo. Todo escrito allí está activo a pesar o efectivo a pesar de tener este Testamento Nuevo. Hesus a bini pa reformá sierto kosnan. Jesús vino a reformar ciertas cosas. I kaminda el a reformá, e bieu ta kai afó. En donde él trajo una reforma, eso viejo se terminaba. I bo no por bisa ku e bieu no ta ni eksistí i bo ta rechas'é, anto bo ta keda pegá den e kosnan bieu ku ta un sombra di e realidat. Y no puedes decir que lo nuevo no existe o lo rechazas si te quedas pegado en lo viejo, que es la sombra de lo que había de venir. Dos, e ta enseñansa falso ora bo ta trose Segundo, e es Tèstamènt Nobo. una enseñanza falsa en el momento que uno eh, manipula el Testamento Nuevo Pa e bai djakuerdo ku loke abo ta pensa di e Tèstamènt Bieu. para así acomodar las cosas para que cuadren con lo que yo creo que es el Testamento Viejo. Nos a komprondé e dos konklushonnan ei. Entendemos esas dos conclusiones. Eksplorá e kultura hudiu. Explorar la cultura judía. Komprondé dikon nan ta papia sierto kosnan a base di e kultura hudiu. Entender por qué hablan ciertas cosas a base de la cultura que tenían E ellos como fiestanan. judíos, de sus fiestas, E dansanan. de sus danzas, Nan estilo di adorashon. su estilo de adoración, Sierto eventonan. ciertos eventos, Asta bishitá Israel. hasta el visitar Israel. Tur esei por. Todo eso se Pero puede. tin ku rikesé mi fe den Cristo Pero Hesus. eso debería al final enriquecer Pero no mi mag fe saca mi en for di mi Cristo. fe den Cristo Jesús. Pero no puede sacarme de mi fe en Cristo. E mester ta tambe un herramienta. Eso debería entonces ser una herramienta Pa mi komprondé e hudiu bon. para yo poder terminar de entender bien al judío. I pa mi por evangelis'é. Y al final poderle evangelizar. Amèn. Bo sa ante? Amén. E ta bon pa identifiká bo mes ku Israel. Es bueno identificarte a ti mismo con Israel. Pero identifiká bo mes den òf manera Israel ta dos diferente kos. Pero identificarme a mí mismo adentro de Israel o como que soy parte exclusiva de él es otra cosa. Nos ta konsiudadanonan ku nan. Somos conciudadanos con ellos. Pero nunka nos no por ta nan. Pero no podemos ser ellos. Bastante ahí, bastante comprende ¿Entendemos palabra, ¿eh? esa Ok. diferencia? Efesionan 2, 19. Efesios 2, 19. Aleluya. Vamos a Efesionan 2, 19. Hey. Efesionan 2, 19. Pura un poko pa mi bai den e mensahe mes. So now you Gentiles are no longer strangers and foreigners, you are citizens along with all of God's holy people. Co-ciudadanonan. You are members of God's family. Amén. Así que ahora ustedes, los gentiles, ya no son unos desconocidos ni extranjeros, son ciudadanos junto con todo el pueblo santo de Dios, son miembros de la familia de Dios. Conciudadano, no? Conciudadano esei ke fellow. Son ciudadanos con el pueblo, son Pero mi no ta conciudadanos. nan, mi ta conciudadano No ku nan. soy Ta skirbi kinan ellos, kla. soy un conciudadano. E ta argumentá tambe ariba. También anterior a esto él argumentaba. Atrobe Pablo a bisa, Pablo. Asina anto. Así decía Pablo en su Ora carta. bisa asina anto Así ta paso ariba que, el a argument'é kaba. Por tanto que, así que esto es un argumento que ya viene desarrollando antes Pablo. Ban wak un Korintionan shete diesocho. Primera de Corintios 7, 18. Un Korintionan shete diesocho. Hopi importante. Muy importante. Nos ta komprendiendo? Vamos entendiendo. Amén of no amén? ¿O no? ¿Sí o no? For instance, a man who was circumcised before he came, became a believer should not try to reverse it. And the man who was uncircumcised when he became a believer should not be circumcised now. Por ejemplo, un hombre que se circuncidó antes de llegar a ser creyente no debería tratar de revertir su condición. Y el hombre que no estaba circuncidado cuando llegó a ser creyente no debería circuncidarse ahora. Kiko ta bisa akinan? ¿Qué dice aquí? Mantené bo originalidat. Mantén tu originalidad. E kos aki tin ke ber di ta Esto uno den Cristo. Tiene que ver con que somos uno en Cristo. Nos ta aki? Si estamos aquí. Amen. Ban wak unu mas. Efesionan 2, Vamos a 15. leer otro, Efesios 2, 15. 2.15. Kiko e ta bisa einan? ¿Qué dice Efesios 2.15? Efesionan 2, 15. Dor di abolí den su karni e inimistat, kual ta e lei di mandamentunan kontení den e ordenansanan, pa su mes e hasi e dosnan bira un hende nobo, asina stablesiendo pas. Lo logró al poner fin al sistema de leyes de mandamientos y ordenanzas. Hizo la paz entre judíos y gentiles al crear de los dos grupos un nuevo pueblo en él. Kiko e ta papia akinan? ¿De qué habla aquí? Di kurpa di Kristu. Del cuerpo de Cristo. Ta p'esei den Gálatasnan Por 3, eso en 27 pa Gálatas 29, 3 del 27 al 29 no tin hudiu, no tin dice esklabo, que no hay no tin judío, hòmber, no tin muhé. esclavo, o hay mujer, o hay El a pone hombre. tur na un solo Pero nivel. todos los puso en el mismo nivel. Entonces, e ta bisa keda Pues, outéntiko komo hudiu. Dice, quédate auténtico como judío. Keda manera rubiano, keda o manera yu Kòrsou. quédate como un arubiano o como curazaleño. Pero tur ta Pero, unu den Kristu. Sí, todos somos uno en Cristo. Amen. Amén. Un solo fe. Una sola fe. Un solo bautiso. Un solo bautismo. Un solo Señor. Un solo Señor. Nos ta aki? ¿Estamos aquí? Gloria na Dios. Amén. So, esei ta nos posishon. Pues esa es nuestra posición. I ora nan bombardiá bo ku video. Y cuando te comiencen a bombardear con muchos videos, Bisa nan, na mi iglesia nan ta enseñá e kos aki den les su puedes konteksto decir, korekto. en la iglesia donde asisto enseñan esto. Mi no por sigui tur doktrina. No puedo seguir todo tipo de Ma kies pa doctrina. sigui esun di mi He iglesia. escogido seguir esta doctrina. I nos no ta un iglesia. Y no somos una iglesia Ku ta anti-Israel. que estamos en contra de Israel. Anti-árabe. O antiárabes. Òf anti kualke otro O anti rasa. cualquier raza. Al kontrario. Al contrario. Nos ta buska pa tur uni den Kristu. Buscamos que todos nos unifiquemos Pasó en p'esei Cristo. Jesucristo a yama nos. Porque Amèn. a eso nos llamó Jesús. Gloria na Dios. Amén. Nos no ta buska pa trese separashon. No tratamos Ni de traer konfushon. separación o confusión. Juist nos ta buska pa Pero ta unu den Kristu. Justamente tratamos de que haya unidad en I Cristo. p'esei GSC Y ta para. por eso y para eso se para GSC. Gloria na Señor. Ban Gálatas 3:25, ban kuminsá ku e palabra. Awor. Ahora, vamos a Gálatas 3:25. Ban splika bon, Para nos explicar identidat. De nuevo nuestra identidad. Ban pa mi na ingles, mi ta tradusí online na papiamentu krioyo. Un papiamentu entre Kòrsou ku Aruba i un pida Boneiru. Esa traducción, el pastor la está mezclando desde el de traducción de New Papiamento Life, de Aruba yeah. y Bonaire y Curazao también. Bonaire también. Now that this faith has come, we are no longer under a guardian. Y ahora que ha llegado el perdón, y ahora que ha llegado el camino de la fe, ya no necesitamos que la ley sea nuestra tutora. Right? Dus, mi no mester lei pa e ta mi tutor mas. Ya no necesitamos que la ley sea nuestra tutora. Moisés ku a duna e lei, Moisés, quien entregó la ley, no por hinka nos den e Kanaan spiritual. no nos pudo introducir al Canaán espiritual. Tur loke e por a hasi ta hiba nos na e frontera. Lo que pudo llegar a hacer fue llevarnos hasta esa frontera. Einan Moisés, esun Y ku a trese ahí, lei, Moisés, quien fue quien trajo la ley, a wòrdu, laga nos bisa, remplasá pa Josué. fue en ese momento, por decirlo así, reemplazado por Josué. Josué ta un tipo di Hesus. Josué, que es una tipología de Jesús, Ku a guia Israel den nan berdadero herensia. quien guió a a Israel a entrar a su verdadera herencia. E lei ta hiba nos na Kristu. La ley nos lleva a Cristo. Pero e lei a stòp di ta un rekisito pa ku salbashon. Pero la ley dejó entonces de ser un requisito para la salvación. Juan 1, 17. En Juan 1, 17. Laga nos wak rápidamente. Vamos a leerlo rápidamente. E ta bisa einan. For the law was given through Moses, but God's unfailing love and faithfulness came through Jesus Christ. Pues la ley fue dada por medio de Moisés, pero el amor inagotable de Dios y su fidelidad vinieron por medio de Jesucristo. Ban a Gálatas 3:26. Vamos de nuevo a Gálatas. 3:26. 3:26. Nos ta keda na ingles. For you are all children of God through faith in Christ Jesus. Pues todos ustedes son hijos de Dios por la fe en Cristo Jesús. Dus pa medio di fe, Pues es por medio de fe nos, que nosotros, hudiunan, judíos, kristiannan òf gentilnan, cristianos gentiles, no ta yunan, dus nos no ta kiko ta mas, dus No nos somos awor aki nan cualquier ta cosa. yunan di Dios. Pero somos hijos de Dios. Digo bisa asina, nos no ta muchanan mas ku mester tutor, pero oh, nos ta yunan di Dios pa mi separá kon e bon fe otro. Tengo que aclarar si no somos niños que necesiten tutores, pero somos hijos de Dios por medio de fe en Cristo Jesús. Nos no ta esklabo di piká mas. No somos esclavos del pecado más. Awor nos ta yunan. Ahora somos hijos. Nos no ta muchanan mas. No niños. Nos ta yunan. Hijos. En esensia, En esencia, Esaki ta mustra riba Romanonan 8, 1, mi ta liber di tur kondenashon. Esto me lleva a Romanos 1.8, que soy libre de toda condenación. Ya, i mi por lesa te versíkulo 5. Y pudiese uno seguir leyéndolo hasta el versículo 5. Anto, e kanamentu den e libertat aki, kual no ta libertinahe, pero libertat di spiritu. Y el caminar en esta libertad, que no es libertinaje, aquí en Cristo Jesús, Ta un un cam un mom dus e ta pa gracia e Spiritu di Dios ta guia mi tur dia atrobe den Cristo Hesus. Es por gracia en donde el Espíritu de Dios me guía diariamente a caminar en él. Amen. Amen. Dus como yu mi no ta biba ta Pues- observa e ley mas manera e tabata antes. Pues como hijo no vivo observando la ley como tenía que suceder antes. Paso uno a observ'é pa mi kaba, Cristo Hesus. Porque ya uno observó y cumplió la ley Awor para ki mí, que danki fue na su Jesús. gracia. Y gracias a esa I e gracia de guia di Jesús Spiritu Santu, y la guía del tur Espíritu dia Santo, atrobe mi por todo kana día, den presensia di de Dios. nuevo puedo andar en la presencia Amén. de Dios. Amén. Dus, mi no mester tutor di e lei mas. Pues en ese sentido no necesito el tutor a la ley como Mi un ta un yu di tutor. Dios, mi mester Spiritu di Pero Dios pa guia mi. como hijo de Dios sí necesito al Dos Espíritu de diferente Dios que me kos. guíe. Son dos cosas diferentes. Poko dia mi ta splika un ruman un kos, anto m'a iritá un poko. Hace un par de días estaba explicándole algo a una persona y en verdad me irrité por un momento. Anto mi ta bira bisa e ruman, mi di, Bo sa, mi ta splika bo e kos aki i m'a iritá un poko den mi kurason, aki bo ta mira ku bo no por opservá e lei, pasobra si no mi ta mi ta keda kondená. Y Pasobra bo en, iritá. explicándole a esta persona, yo le des- eh, que me irrité por un momento, yo le decía, mira, mira cómo en verdad uno no puede cumplir la ley, porque nada más que explicándote esto ya yo me estoy irritando en mi corazón. No pudiera yo sostener una ley completamente y cumplirla. Pasobra si mi ta opservadó di e lei, mi Porque si mester yo expliqu'é tuviese den amor perfekto. que ser Sin una persona irritá. que guarde la ley completamente, yo tendría que tener la capacidad de explicarle en amor 100% y no Dor enojarme ku m'a para iritá, nada. m'a kòrda riba e horibel di mi piká. Pero porque me irrité, recordé lo horrible que es el pecado. I mesora e Spiritu di Dios a bisa, Bo mester mi grasia atrobe. Y ahí mismo el Espíritu de Dios me hizo recordar, wow, Y en verdad, necesitas la gracia nos mía. no ta make it sin Porque es Espíritu di verdad, Dios. no lo Bo no ta make lograríamos. it si bo no ta yu Sin di el Dios. Espíritu de Dios Bo no ta lo comprende? lograríamos Y e si no punta ku fuésemos uno hijos. a kumpli ku tur e lei pa mi aya na e krus di Kalvario i pa medio di dje mi por kana liber sin sinti kondená dor di e lei. Y lo bueno es que tenemos a uno que en la Aleluya. cruz del Calvario cumplió la ley para mí y ya yo puedo sentirme libre y caminar libre en medio de la, por medio de la gracia que Él compró para mí. Gálatasnan tres bintishete. Gálatas 3:27. Nos ta dis bien abou i splika loke Y estamos apòstel Pablo a yega na konklushon di dje. Estamos simplemente yendo a cada versículo y tratando de explicar lo que el apóstol Debe ser que Pablo dan- llegaba a su conclusión. All who have been united with Christ in baptism have put on the character of Christ like putting on new clothes. Y todos los que fueron unidos a Cristo en el bautismo se han puesto a Cristo como si pusieran ropa nueva. Dus, m'a kita un Pues, ropahe bieu. Me he quitado una ropa vieja entonces. I m'a pone un paña ku yama Cristo. Y me he revestido de una ropa que se llama Cristo. I den terminologianan romano. Y en terminologías romanas. Pablo tabata ke men ku awor b'a bisti bo mes di yu di Dios. Pablo se refería a explicarles, ahora te has vestido de hijo de Dios. Paso ora un romano madurá e ta haña un paña di mucha madurá pa bisti. Porque cuando un romano llegaba a la madurez, le daban una ropa de un romano adulto, Nan ta un yam'é joven. toga òf nan ta yam'é virilis. Le, perdón, ¿le llamaban? Toga Toga òf virilis. o virilis. Right? Dus ora bo bisti esei, Pues cuando te ba vestías ese stòp di tipo ta de mucha i ba bira yu, ba bira madurá, ba bira un hòmber òf ba bira un muhé. En esa cultura romana, cuando ya dejabas de vestirte eso y comenzabas a vestirte esta ropa nueva, Y es que me han comi- representabas que eras maduro. Bo no mester un tutor pa kana kòrda bo riba tur kos. Y significaba que no necesitas un tutor al lado caminando recordándote todo. Paso ya b'a yega madures. Porque ya alcanzaste esa madurez. P'esei ta pará skibí. Por eso aquí está Awor escrito. boso a bisti boso mes di Kristu. Y ahora pues te han revestido con ropa Kual de m'a yega na Cristo. madures. O sea, alcanzado una Mi madurez. no ta mucha mas. No soy un niño. Ku mi tin ku wòrdu gelei kada bes dor di un lei. Que tengo que ser guiado cada vez por una ley. Boso ta komprondé esei? Entendemos esto. Es mas. Es más. Nos ta bistí, no, ku, bisti ku Kristu ke mi ta bistí ku e presensia di Dios over di mi. Vestidos en Cristo es vestirnos con la presencia de Dios. Mi ta ungí dor di e Spiritu Santu. Ser ungidos por el Espíritu Santo. Den e grasia aki. Y en esta gracia. Kanando den Spiritu. Caminando en el Espíritu. Ya mi no ta kana den e òrdu di karni mas. Ya yo no voy a andar en la orden de la carne. Dunando tur deseo karnal su satisfakshon, no. Dándole al deseo carnal toda satisfacción que quiere. E ta pará skibí den Romanonan diestres, dieskuater. En Romanos 13, 14 Laga nos dice. wak Vamos a rápidamente. leer. Romanonan diestres, dieskuater. Gloria na Dios. Clothe yourselves with the presence of the Lord Jesus Christ and don't let yourselves think about ways to indulge your evil desires. Wow. Más bien, vístanse con la presencia del Señor Jesucristo y no se permitan pensar en formas de complacer los malos deseos. Boso ta wak kon e kos a bira? ¿Vemos cómo se vuelve la cuestión Mi ta aquí? kana dor di spiritu. Ahora, camino por el Bistí e Espíritu, presensia di Dios. vestido de la presencia de Dios, Pushando piká fo'i mi. sacando al Y pecado no de mi- mí. I no buska pa satisfasé e deseonan Y karnal no ku tin den mi. permitir para satisfacer los deseos carnales. E ta bai mas leu. Y llega incluso más Yunan lejos. di Dios, no muchanan, yunan di Dios. Hijos de Dios, no niños de Kolosensenan Dios. 3, 2 pa 5. Colosenses 3, de el 12 al 15. Sí, e ta bisa. Since God chose you to be the holy people he loves, at'é ta por einan atrobe, you must clothe yourselves with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and patience. Juan Sandra. Dado que Dios los eligió para que sean su pueblo santo y amado por Él, ustedes tienen que vestirse de la tierna compasión, bondad, humildad, gentileza y paciencia. Estrés. Make allowance for each other's fault and forgive anyone who offends you. Remember the Lord forgave you. How the, does remember the Lord forgave you, so you must forgive others. Sean comprensivos con las faltas de los demás y perdonen a todo el que los ofenda. Recuerden que el Señor los perdonó a ustedes, así que ustedes deben perdonar a otros. Promé ku mi sigui. Antes de seguir. Bistiendo e presensia di Dios. Vistiéndonos la presencia del Señor. Dor di mi fe den Kristu Hesus. Por la fe que tengo en Cristo Jesús. Wak kon mi ta kana akinan. Mira cómo yo debo andar. Mi ta pordoná momento pa momento. Perdono de momento a momento. I no opservando un fiesta. Y no solamente observando una fiesta. Òf un dia spesial. O solo un día en especial. E dia ei sí mi ta pordoná. Ah, porque ese día sí perdono. Kristu bin promé ku e dia No. di fiesta, bo tin un problema hopi serio. Si Cristo llega un día antes de esa fiesta, entonces va a haber problemas. Bo ta komprondé? Entendemos. Ami ke kana aki den. Yo quiero andar así, aquí. Ami no ke kana bou di lei. Yo no quiero andar bajo esa ley. Mi no ke iritá. Yo no me quiero irritar. Mi no ke faya Dios. O fallarle a Dios. Mi no ke faya hende. Ni a las personas. Paso mi no tin e kapasidat pa hasié manera esaki. Yo sé que yo no tengo la capacidad de hacerlo así. Pero Spiritu di Dios ta yuda mi. Pero el Espíritu de Dios me va a ayudar. E ta yuda bo. Y te va a ayudar. I si bo faya, Y si tú fallas, bo ta lanta i bo ta sigui. te levantas y sigues. Pero bou di e lei, Pero bajo la bo ta ley, keda tirá eibou. tendrías que estar ahí tirado. Bo no por lanta. No te podrías levantar. Si no, Kristu no mester a bini, tòg? Ah, porque entonces, ¿para qué vino Cristo? Sí òf no? Bo sa ei? Entendemos. Versíkulo 14. Versículo 14. Above all, ata aki. Clothe yourselves with love, which binds us all together in perfect harmony. Sobre todo, vístanse de amor, lo cual nos une a todos en perfecta armonía. Versíkulo 5. And let the peace that comes from Christ rule in your hearts, for as members of one body, you are called to live in peace and always be thankful. Wow. Y que la paz que viene de Cristo gobierne en sus corazones, pues como miembros de un mismo cuerpo, ustedes son llamados a vivir en paz y sean siempre agradecidos. Boso ta wak, Ven kiko ke men ta kana den Kristu. qué significa andar en Cristo, una identidad Den Kristu. en Cristo Full un otro kos. es una cosa diferente. Aleluya. Amén. Si bo ta un hende vulnerabel pa faya manera ami. Si tú eres una persona Esaki ta e adrès vulnerable korekto. para fallar, Ningún otro camino así mas. como, como yo, esto es a donde tenemos que estar, en ningún otro lado. Òf t'ami so ta faya kada O es que solamente yo fallo a cada rato. Laga nos duna Dios gloria, Vamos a darle Aleluya. gloria a Yes. Dios. Mester su grasia, solamente pa medio Es, di su grasia. es su gracia, es simplemente por medio de su gracia y nada más. Versíkulo 28 di Gálatas 3. Gálatas 3:28. Danki na Dios. There is no longer Jew or Gentile, slave or free, male or and female, for you are all one in Christ Jesus. Ya no hay judío ni gentil, esclavo ni libre, hombre ni mujer, porque todos ustedes son uno en Cristo Jesús. Den e òrdu di ta un yu di Dios, En el orden de ser hijos de Dios, pa medio di fe den Jesucristo, por medio de la fe en Jesucristo, no tin klase mas. no hay clase. Si? Ku un ta privilegiá De mas que ku otro. unos son más privilegiados que otros. E no a eliminá nan. No es que les haya eliminado, No brua. no se embolaten, El a pone nan tur riba mesun liña. pero simplemente les puso a todos en la misma línea. Nos ta aki? Estamos aquí Manera e hudiu bou di lei, porque como el judío bajo la ley tabata riba e gentil. estaba sobre el gentil, Si tabata. estaba. Bo no ta kere, ban lesa, Romanonan 10, 10, 2. Romanos 10, 12. Ban lesa, Romanonan 10, 10, 2. Romanos 10, 12. Jew and Gentile, Jew ta Jew, Gentile ta non-Jew. Ya? No gentil i hudiu. Of, sorry, no hudiu i gentil, gentil i no hudiu. No hay diferencia entre los judíos y los gentiles. I wak akinan. They are the same in this respect. They have the same Lord who gives generously to all who call on him. No tin privilegio mas. Ambos tienen el- al mismo Señor, quien da con generosidad a todos los que lo invocan. Ami lesa tambe den 1 Korintionan 12, 13. Vamos a leerlo también en 1 de Corintios 12, 13. Kiko e ta bisa einan? Some of us are Jews. Some of us are Rubianos and yu Kòrsouwers. Entre nosotros Some hay are algunos slaves. judíos And some are free. But, we have all been baptized into one body by one hoofdletter as Spirit, Holy Spirit, and we all share huh, the same Spirit. Entre Wow. Ah, nosotros bastante hay manera drumísimo. algunos que son judíos y otros que son gentiles, arubianos y de todo. Algunos son esclavos y otros son libres, pero todos fuimos bautizados en un solo cuerpo por un mismo espíritu y todos compartimos Dios, el mismo espíritu. Dios no ta duna karni ni un feneta di gloria. Dios no le permite que a la carne tenga ni siquiera una agujita de gloria. Nos tur ta meskos den Kristu. Todos somos iguales en Cristo. P'esei for di púlpito aki, un hende muhé por liderá tambe. Por eso, desde este púlpito que está aquí, una mujer El a bisa, también no puede tin hòmber, no libertar. tin muhé. Porque es que no hay diferencia entre hombre y mujer. Amén. Mucha, laga mi bisa bo un kos. Mira, déjame decirte algo. Tres muhé mester a lanta mi, no? Tres mujeres me criaron a I mí. despues Dios a duna mi Y uno ku ta después konta pa nan tres. Dios me dio una esposa que cuenta por esas tres mujeres. Sin hende muhé. Sin mujeres, E lugá aki ta na wèrki. este lugar estaría destruido. I ora e hòmber ta fayando den su liderazgo, e muhé Y cuando el tuma su hombre liderazgo. falla en su I kere liderazgo, ku nan ta es la hasié bon. mujer la que toma el liderazgo y créame, lo hacen bien. Ami no, esaki ta e palabra di Dios, shonnan. Esta es la palabra de Dios, hermanos. Sí òf no? ¿Sí o no? Mi, mi ta bezig ku un kos falsu straño aki nan. O estamos aquí leyendo una cosa falsa. No. Kolosensenan 3, 11. Colosenses 3:11. In this new life, it doesn't matter if you are a Jew or a Gentile, circumcised or uncircumcised, barbaric, uncivilized, slave or free. Christ is all that matters. Wow. And he lives in all of us. Amen. Aleluya. Ya, hello. En esta vida nueva no importa si uno es judío o gentil, si está o no circuncidado, si es inculto, incivilizado, esclavo o libre. Cristo es lo único que importa y Él vive en todos nosotros. Amén. O bo ke ta hudiu? Quieres Bai ser kibra judío? bo kurpa no, e bati bo kurpa tur kaminda no, Va- ma. Pero vaya. no ta importá den e fe Vaya y kristian. hágalo, pero es que eso no afecta a la fe cristiana. Mi, mi, ata mi kasá einan, mi welo, welo, Mi welo ta esposa está ahí hudiu, hudiu. presente. Mi, mi, hue- mi abuelo, mi Mi para abuela wak su graf. eran judíos. Estaba yo delante de su tumba. Pero mi ta masha bon aki den. Pero yo estoy muy bien aquí Mi donde ta estoy. bon bon aki den. Estoy muy bien aquí en esto. Pasobra mi manera mi kasá mes ta bisa, bo no ta kumpli pa ta mane un, bo, bo no por kumpli pa ta un mane un hudiu. Mihó bo keda den Y bo mi fe den esposa Cristo misma Jesús. me dice, no, usted no va a cumplir para ser un judío, así que mejor quédese en esta fe. Yes, right? Wak 1 Korintionan 7, 21 i 22. Primera de Corintios 7, 21 y 22. Nos ta sigui kla. 1 Korintionan 7, 21 i 22 bisa, Are you a slave? Don't let that worry you. But if you get a chance to be free, take it. Ya? 22. And remember, if you were a slave when the Lord called you, you are now free in the Lord. And if you were free when the Lord called you, you are now a slave of Christ. Pa yung hende yung locura den nan cabes. ¿Eres un esclavo? No dejes que eso te preocupe. Sin embargo, si tienes la oportunidad de ser libre, aprovéchala. Y recuerda, versículo 22, y recuerda, si eras un esclavo cuando el Señor te llamó, ahora eres libre en el Señor. Y si eras libre cuando el Señor te llamó, ahora eres un esclavo de Cristo. Si bo ta un empleado, Si eres un un doño di trabou, empleado, anke ta skibí den forma di esklabo i shon akinanan, esaki ta pa nos, ta pa bo. por ejemplo, si hoy es un Algun trabajador, trahadó no lanta riba su hefe bis'é, Tende, ami ta liber, mi mag hasi ki mi ke na bo lugá di trabou, bo no tin nada di bisa mi, pasobra mi ta mas den Cristo ku bo. Santo hasta ei den Señor a pone kos ei na òrdu. Si eres un trabajador, no te vas a levantar y decirle a tu dueño de trabajo, mira, pero es que ya yo soy libre en Cristo, entonces soy más que tú y no sé qué. No, porque hasta en esto el Señor nos lo aclaró muy bien. Ujú. Efesionan 6, 8. Efesios 6, 8. Gloria na Dios. Remember that the Lord will reward each one of us for the good we do, whether we are slaves or free. Dus no sinti malu, traha bo bon trabou duru bou di bo hefe i Dios ta esun ku ta bai rekompensá bo. E ta mihó ku si bo hefe rekompensá bo. Amèn. Recuerden que el Señor recompensará a cada uno de nosotros por el bien que hagamos, seamos esclavos o libres. Así que no te preocupes, haz tu trabajo bien como lo tengas que hacer, porque es el Señor el que te va a recompensar. Dus den versíkulo 28 di Gálatasnan 3. Pues en el versículo 28 de Gálatas 3. E ta bisa, No tin hudiu ni gentil. Dice, no hay judíos No o tin gentiles, esklabo ni liber. ni esclavos ni libres. Awor e ta yega na. Male and female, e Ahora hòmber i e muhé. llega al punto de hombre o mujer. Dus e ta bisando ku nan no tin distinshon entre e e aki tampoko, meskos ku e otronan ku nos a wak. Dice, aquí no hay distinción tampoco como las anteriores que explicaba. Right? Dus e seksonan opuesto no ta hasi diferensia den un estado di privilegio òf kosnan asina. El hecho de tener un sexo opuesto no significa que uno de los dos sea más privilegiado que el otro. Alright? Bou di e lei, Bajo la ley, e hòmber ta tin mas privilegio. el hombre tenía más Por privilegios. ehèmpel, e hòmber so tabata tin sirkumsishon riba su kurpa, Por ejemplo, solo el hombre se circuncidaba en su komo un cuerpo, marka di e pakto bieu. como una marca del pacto antiguo. E hòmbernan so por tabata reinan i saserdotenan. Solo los hombres podían ser reyes y sacerdotes. Pero den Revelashon unu seis, por ehèmpel, Pero en Revelación, Apocalipsis 1, bo fe den 6, Kristu Hesus ta hasi ku nos por tur, ejemplo, ki ta dice que skibí? todos nosotros He has made us, nos us, ha hecho ta hòmber i muhé, a nosotros, a hombres y kingdom mujeres, of priests for God, un his real Father. sacerdocio para el Padre. Asina e ta skibí tambe den 1 Pedro 2, 5 i 9. En primera de Pedro 2, 5, 9 también está escrito. Right? Dus no tin un ta mas ku e otro. Pues no es que uno sea más que otros. Awor den matrimonio ta otro kos. Ahora, en el matrimonio hay algo diferente. Siendo igual, Siendo que somos den iguales. matrimonio, En el matrimonio e ta bisa nan dos ku Dice- ta igual, dice que son iguales. Bosan tur dos someté na Cristo manera Los skibí dos akinan. se someten a Cristo como está escrito. Pero e hòmber tin ku bira bo lider. Pero el hombre debería ser tu líder. Den e konstelashon di matrimonio. En la constelación I e matrimonial. hende muhé ta someté. Y en ese instante la mujer se somete. Ya, esei ta un, laga nos bisa un eksepshon. Esta es la Pa e matrimonio excepción que Dios funciona. hace para que el matrimonio Na trabou funcione. meskos. Del mismo Den modo que en el gobierno trabajo meskos. o en el gobierno. Pero den Cristo nos tur pero ta en e mesun Cristo kos. todos somos iguales. I kon nos por funciona asina riba otro dor di e ¿Cómo? humildad di Cristo? ¿Cómo es que uno puede funcionar que uno en dado momento esté sobre otro? Es porque en todos está la humildad de Cristo. E ta bai asina leu, wak, Llega a Lucas tal 20, punto 35. que en Lucas 20, 35. En Lucas capítulo 20, versículo 35. Herencianan antes hende homber ta tin mas privilegio ku hende muhé ku tur e kosnan ei, pero den Antes, Cristo ta otro. antes I los hasta hombres den tenían e más privilegios resurrección, que las mujeres, wak kiko ta bai pasa? incluso en la resurrección. Aki nan ta para skibí ku no ta ni bai kasa mas. But in the age to come, those worthy of being raised from the dead will neither marry nor given in marriage. No ta bai tin kasamentu mas. Pero en el mundo que vendrá, los que sean dignos de ser levantados de los muertos no se casarán ni se darán en casamiento. Osante, Estamos aquí. e amor ku ta bai tin aya den shelu, Ese amor que va a haber en el cielo asina avansá, es tan avanzado ku ta lapi matrimonio bai. que deja a un lado un matrimonio. Nos ta komprondé. Esei ta biniendo. Eso es lo que Men di llegará antemano kaba, de antemano. Gálatasnan 3, 28, En Gálatas 3, ta mustra nos ken 28 nos ta den Cristo nos Hesus. dice quiénes somos en Cristo. Bastante. Bastante komprondé kos Entendemos kinan. esto. Un bon sate ku batata nos ta bezig Esto kuné es akinan. una comida pesada aquí. All right? Ban bèk den Gálatasnan 3, Regresamos 28. a Gálatas 3, 28. Kedando kla. Male nor female, anto akinan e ta bisa, you are all one in Christ Jesus. Porque todos son ustedes, porque todos ustedes son uno en Cristo Jesús. Den Efesionan 2, 15 e ta papia di un solo hende. Efesios 2, One. 15 habla Ya? de una sola I e ta persona, referí su mes akinan na e kurpa di Cristo. en donde se refiere al cuerpo de Cristo, Kaminda nos tur ta meskos. donde todos somos iguales. Amen? One in Christ. Pero no Uno deshasí di un. en Cristo, no que deshaga a cada persona con sus distinciones, pero somos en Cristo una Ya, sí, persona. no. He did this Un by pueblo. ending the system of the law with its commandments and regulations. He made peace between Jews and Gentiles by creating in himself one new people from the two groups. E ta papiando akinan di e kurpa di Cristo. Aquí está hablando es del cuerpo de Cristo. ¿Eh? Amén. Ya. Lo logró al poner fin al sistema de leyes, de mandamientos y ordenanzas. Hizo la paz entre judíos y gentiles al crear de los dos grupos un nuevo pueblo en él. Ya, ban wak 1 Korintionan 7, 18. Primera de Corintios 7, 18. For instance, a man who was circumcised before, ok, nos a lesa esaki kaba, bo no mester reverse ni vice versa, paso tur awor ta un so den Cristo Hesus. Todos somos uno en Cristo Jesús. No hay que revertir nada de lo que ya, o la posición en la que ya llegaste a Cristo. Ok, versíkulo 29 awor di Galatanan 3, pa nos keda kla. Now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham, you are his heirs, and God's promise to Abraham belongs to you. Esei mi ta preferá ta aki den. Y ahora que pertenecen a Cristo son verdaderos hijos de Abraham, son sus herederos y la promesa de Dios a Abraham les pertenece a ustedes. Wak versíkulo 16 pa bo komprendé esun aki bou bon, pa bo mira ke ta argumentá ariba kaba. Y desde arriba ya Pablo venía argumentando, leyendo el versículo 16, uno ve que es el argumento a esta conclusión que Pablo trae. God gave the promises to Abraham and his child, and notice that the scripture does not say to his children as if it meant many descendants, rather it says to his child, and that of course means Christ. Dios ha dado las promesas a Abraham y a su hijo. Y noten que la escritura no dice a sus hijos como si significara muchos descendientes, más bien dice a su hijo. Y eso sin duda se refiere a Cristo. Den versíkulo 28 ta bisa nos ta unu En den Cristo. donde el versículo 28 del mismo capítulo al final dice que somos uno en Hudiu Cristo. i gentilnan. Judíos y gentiles. I awe nochi nos ta bai papia di Y esta árabenan. noche vamos a hablar de los árabes. Ya? I unu den Cristo, Uno bistiendo en Cristo, Cristo. vistiéndonos o revistiéndonos de Cristo. Manera nos a wak den versíkulo 27. Como lo estábamos leyendo en el versículo Dus 27. nos ta berdadero yunan di Abraham. Entonces somos verdaderos hijos de Abraham, Manera ta pará skibí den 6 i 7 di Gálatasnan 3. como está escrito en el versículo 6 y 7 de Gálatas 3. In the same way Abraham believed God and God can counted him as righteous because of his faith. Shete? The real children of Abraham then are those who put their faith in God. Del mismo modo, Abraham le creyó a Dios y Dios lo consideró justo debido a su fe. Así que los verdaderos hijos de Abraham son los que ponen su fe en Dios. Aleluya. Romanonan 9, 8, pa sostené esaki. Romanos 9:8 sostiene esta verdad. This means that Abraham's physical descendants are not necessarily children of God. Only the children of the promise are considered to be Abraham's children. Eso significa que no todos los descendientes naturales de Abraham son necesariamente hijos de Dios. Solo los hijos de la promesa son considerados hijos de Abraham. Gloria na Dios. Rumannan, Hermanos, si bo no tin e kos aki korekto, si no tenemos esta verdad correcta, bo ta bai kana ku dos identidat. Bo ta kana ku dos identidat. vas a andar con dos identidades. Unu pa medio di fe. Uno que es por medio de la I fe e otro, mi no sa y na unda otra, ta. bueno, yo no sé en dónde. Ami ke kana bai padilanti. Yo quiero ir hacia adelante. Ami no ke kana bai atras. Yo no quiero retroceder. Ken ke bai dilanti? ¿Quiere ir hacia adelante? I si bo ke bai dilanti, Pues si quiere ir hacia adelante, úniko manera la única forma ta pa medio di bo fe den Jesucristo es por medio de tu fe en Jesús. i no por otro. Y no se puede de otra manera. E problema grandi di iglesia ta e problema di identidat. La prome- el problema grande de la iglesia es el problema de su identidad. Ora bo bisa un hende e ta bendishoná, foral meimei di su krísis, e ta duru pa kere. Cuando tú le dices a una persona, estás bendecida, sobre todo en medio de una crisis, es difícil de creerlo. Dikon paso nos qué? tur Porque tin un tiki todos- problema ku identidat. Todos tenemos un problema con identidad. Pero si bo sa ken bo ta den Cristo Pero sí Hesus, podemos saber quiénes somos en Cristo bo ta Jesús. selebrá ken bo ta asina tantu ku e pandemia aki bo no ta ni holé ni mir'é. Lo vas a celebrar tanto que esta pandemia ni la ¿Sabe vas a cómo? oler ni la vas a sentir. Paso bo ta kòrda Por unda qué? bo tabata ta i ken bo Porque tabata. vas a estar recordando en dónde estabas y quién eras. I awe bo ta kòrda ken Y bo ta. recuerdas en este Danki momento na quién es, Jesús. quién Amén. eres ahora Ban por duna Jesús tur e Jesucristo. honra i tur e gloria. Vamos a darle a Jesús la gloria y la honra. Loke ta warda nos dilanti ta su benida bèk. Lo que espera, lo que nos espera por venir es su regreso. I un hudiu mesiániko a bisa mi esaki. Un judío mesiánico me dijo esto. E di ku mi, Frank. Me dijo, Frank. No pensa ku e gentilnan so ta bai drenta shelu sin e hudiunan i sin e árabenan. No pienses que los gentiles solos van a entrar al cielo sin los judíos y sin los árabes. Cristo no ta bai bini pa esun i laga e otronan. Porque Cristo no va a venir a buscar a unos y dejar a otros. Bo sa ke ta bisa mi? ¿Sabes qué me dijo él? Ora pa Ora pas di por la Jerusalén. paz de Jerusalén. Ora pa pas di Ora. Jerusalén. Bo sa ke esei ke men? ¿Sabes qué significa eso? Tur e rasanan Que aki todas tin bini estas huntu. razas deben venir juntas. I nos tin ku ora pa Y nan. tenemos que orar por ellos. Ta p'esei tur doktrina ku ta Por eso, separá nos. toda doctrina que nos separe Tur doktrina ku ta trese problema entre nos. o que nos eh, traiga No ta di problema Dios. en- o división en medio de Paso nosotros, Dios kier bini pronto. no es de Dios, porque Dios quiere No ta regresar. manera e ke tarda. Y no es que Él quiere retrasarse. Bo sa ki ta want'é e ¿Sabes? echo ku e ke salba tur hende. ¿Qué es lo que lo hace esperar? E Que Él echo quiere ke que todos tur se hende salven. drenta shelu. Que todos, Él quiere que todos entren al cielo. E no a manda Cristo pa kòrda bo di bo horor pekaminoso, no. Él no envió a Jesús para simplemente E no recordarte bin pa de tu kondená horror, nos. ni para condenarte. Ta manera, mi ta kòrda e dia ku nos a drenta prizòn pa ministrá promé bia. Recuerdo el primer día que entramos a la prisión aquí para ministrar. Señor a bisa mi bon kla. El Señor me Ki dijo bo ta bai prediká claramente. nendenan aki? ¿Qué tú le vas a predicar a esta gente? E promé kos ku a bini na mi karni ta, Waba bo hasi koko basi nunka mas. Y lo primero que entró a Kiko, mi kiko. mente era que yo le iba a decir a esa gente, mira que nunca más vaya a volver a hacer ese error que Señor hiciste dijo que mi, te metió no, acá. nan sa kaba ki nan Y a Dios hasi. me dijo, I no. pakiko nan ta eiden. Ellos saben qué hicieron y por qué están ahí Pero es un metidos. mensahe ku ta saka nan djei den. Pero tienes que tener un mensaje que los saque de Pero allá. mi acorda Y ahí ku recordé Hesus no a bin pa kondená nos. que Jesús no vino a condenarnos. Nos tur sa ku nos ta pekador, ta? Todos sabemos que somos pecadores. Mi mester sa kiko ta Pero saka mi di ta un tengo- pekador i bira un yu di Dios. Necesito saber qué me saca de Ese ser un pecador mensaje. y hacerme un hijo de Dios. Ese es el mensaje. I una bes afó, Y una vez que yo esté afuera, mi tin ku warda pa su benida bèk. tengo que regresar su re- Y esperar guardando su su venida regreso. back. Y esperando su regreso. Ta kontando esnan rònt di mi ku no es, konosé ainda. mientras tanto, Que está viniendo contarle pronto. a los que están a mi Y si alrededor no, que él no va a está claro, no te venir queda atrás. y que si no están listos se van a quedar. Amén. Amén. Esei ta. Eso Simpel. es simple. Nada kompliká. No es complicado. Asina ta. Es así de simple. Awe mainta. Esta mañana, Por ta bo no ta den Cristo. quizá tú no estés en Cristo. Òf b'a hala kompletamente for O Cristo. te has alejado completamente Skucha de loke bo Cristo. skucha i bo bisa, no, mihó mi bin bèk lihé. Y has escuchado lo del mensaje de esta mañana y dices, no, yo quiero regresar ligero. Ami mes ta un ateista. Yo mismo era un atea, ateo. Peligroso. Peligrosísimo. Paso bo n' ta kere den nada. Porque no cree uno en nada. Un ateo ta kere den su mes. Un ateo cree en sí Su mismo. sabiduria, su En su esfuerso, sabiduría, esei ta su religion. En su esfuerzo. Esa es Esei ta su su fe. religión, esa es su fe. Te ora mi matrimonio a era desbaratá. Hasta que mi matrimonio casi se I desbarataba. m'a mira ku ni ku mi hasi, mi n' por hasi nada. Y pude darme cuenta que ni porque hiciera nada. Anto mi kasá. Allí en ese punto mi esposa, A entregá su bida na Cristo. que fue quien entregó a- su vida a Cristo I primero. en bes di separá nos, m'a mira un chèns pa kosnan drecha. Y en vez de separarnos, yo vi en eso una oportunidad para arreglarnos. M'a mira su kambio. Y comencé a ver en I mi ella ta su sa ku no ta su cambio. mes. Y yo decía, no, ella no es ella Mi di, misma. Dios ku mi n' ta kere den dje aki, at'é aki. Y yo decía, ese Den e Dios kambio di mi que kasá. yo no creo en él, Den yo lo entrego di puedo mi ver kasá. en el cambio y en el entrego de mi esposa. E ta pidi mi pordon, kaminda t'ami tin pidié pordon. Ella me vino a pedir perdón donde yo era el que tenía Ami que ta te pedirle sinvergüensa. perdón. Yo era el sinvergüenza. Anto e ta pidi ami pordon. Y ella me venía a pedir Well, e perdón. nivel di amor ei ami no a wak Ese nunka. nivel de amor yo nunca lo había visto antes. Paso riba kaya, o at least e kayanan ku mi a kana, mi n' sa kua kaya bo a kana, pero e kaya ku mi a kana ta kaya di sinvergüenza.com. Porque en la calle donde yo anduve, no sé en qué calle tú anduviste, pero en la calle que Ora yo mi anduve wak fue de amor, ei. sinvergüenza.com. Y cuando Ora yo mi vi wak ese entrego, amor ei. Y vi esa entrega. Mi di, ata Dios aki. Yo dije, wow, este es I asina Dios. rápido, Y así de una forma mi a entregá rápida. mi bida na Kristu. Entregué mi vida a Cristo. Stòp di ta un ateo. Dejé de ser un ateo. Mi a kòrta ku tur relashon ilegal. Corté con toda relación Konfesá ilegal. tur, tur e kosnan ku mi a yega a hasi. Y le Esei tabata difísil. confesé Esei ta un otro historia, pero. todo lo que había hecho, que era muy difícil, ya eso se los cuento después. Esaki ta ora e Spiritu di Dios ta guia bo. Pero eso es cuando el Espíritu Den de e Dios buki di te un hòmber guía. nunka bo no ta konfesá shushinan di bo otro muhénan. Nunka. En un libro del hombre, nunca uno le cuenta las cosas malas que ha Pero hecho ora con otras Spiritu di mujeres. Dios ta guia bo, ta bisa bo ke ta un hòmber Pero di bèrdat, konfesá. Cuando el Espíritu de Dios te guía y te dice que tienes que confesar, Drecha kos. confiesa y arregla Pone na las ordu. cosas, ponlas en orden. So den mi ta kosnan drechi tin. Porque en mí hay cosas Den mi no buenas, tin kos brua. no hay cosas desordenadas. En verdad. En verdad. Mi mester hasi tur e kosnan ei. Tuve que hacer eso. P'esei mi ta bisa bo. Por eso te Loke digo, mi ta prediká akinan, lo que estoy predicándote e ta pará skibí. está escrito, Pero e ta konta manera pa mi dos bia. pero cuenta para mí dos veces, Pasobra mi no konosé otro manera. porque yo no conozco de otra Por forma. saka un hende di su Que tú shinishinan puedas sacar una persona y de su posicion'é ceniza komo un yu y berdadero. posicionarlo como un hijo verdadero. As simple as that. Tan simple como eso. Un sinbergüensa. De un sinvergüenza. Un hende drechi. A una persona de Un hende ku ta recta, respetá hende. que Honra hende. respeta Te kaminda ku a mi por. otras, Ta faya. hasta donde puedo, claro, porque Pero te sí, kaminda ku mi por, uno pa grasia falla, di Dios. Pero por la gracia de Dios. I bo persona tambe por. Tú también puedes. Bo por entregá bo bida na Cristo. Puedes entregar tu vida a Cristo. I ora bo bira un yu di Dios. Y cuando seas un hijo de Dios. E mesun prinsipionan aki. Estos mismos Ta principios guia bo di gloria te pa van a gloria, di guiar de gloria pa gloria, gloria di en gloria i pa gloria, mas de gloria. gloria en gloria. Amèn. Amén. Dus si abo ta e persona ei. Pues si tú eres esa persona, Bo por ripití huntu ku mi e puedes orashon aki. repetir esta oración conmigo. Asina simpel. Tan simple. Bisa Tata Dios. Dile, Padre Dios. Awe. Hoy. Mi ta entregá mi bida. Entrego mi vida. Na esun ku bo a manda. A aquel que enviaste. Pa muri pa mi na A krus morir por Kalvario. mí en la cruz del Calvario. Hesus. Jesús. Mi no por mi so. No puedo solo. Mi mester di bo grasia. Necesito tu gracia. I mi mester di bo guia. Y necesito tu guía. Ata mi bida aki Hesus. He aquí mi vida, Jesús. I ata mi kurason He aquí mi corazón. Tum'é. Tómalos. I hasi di mi. Y haz de mí. Un kriatura nobo. Una criatura nueva. Laga mi nase di nobo. Ayúdame a nacer Mi de kier nuevo. ta un yu di Dios. Quiero ser un hijo de Dios. Hesus, desde djawe padilanti. Jesús, desde hoy en adelante. Mi ta kòrta ku e bida bieu. Corto con la vida vieja. I awe. Y hoy. Mi ta bisti mi mes di bo. Me revisto de ti. Mi ta bisti di bo presensia. De tu presencia. I ku bo guia. Y con tu guía. Guia di bo Spiritu Y la Santu. guía de tu Espíritu Mi ta Santo. sigui bai padilanti. Sigo yendo hacia adelante. Danki Hesus. Gracias Jesús. Pa a muri pa mi na e krus. Por haber muerto por mí en la Asina cruz. dunando mi. Y así dándome Un bida nobo. una vida nueva, Komienso nobo. un comienzo I nuevo foral bida eterno. y sobre todo la vida eterna. Danki Señor. Gracias Señor. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Duna Señor un Dale aplauso al pa e Señor un desishon einan. aplauso por tu decisión. Nos ta bai ora en general awor akinan. Vamos a orar en general. Tata Dios. Padre Dios, E echo ku nos ta yunan di Dios. por el hecho que somos hijos de Ta pone Dios, ku awe. hace que hoy Nos tin akseso. tengamos acceso Na tur bo benefisionan. a todos tus beneficios. Nos ta herederonan di bo. Somos herederos tuyos Koherederonan ku y Jesucristo. coherederos con Jesucristo. Nos ta konsiudadanonan. Somos conciudadanos Ku e famia di Dios. con la familia de E Dios. pueblo di Dios. El pueblo de I Dios. mesun privilegionan ku nan tatin. Esos mismos Nos tin privilegios hasta mas. que tenían, tenemos hasta más. Dor di nos fe huntu. Por nuestra fe en Den Cristo conjunto, Jesús. En Cristo Jesús. Awe Señor Dios. Hoy, Señor I Dios, foral meimei di krísis aki. y más aún la crisis, Meimei di tantu atversidat. en medio de tanta adversidad, Proveé. provee, Yuda. ayuda, Sana. sana, Hasi liber. haz libres, Habri portanan abre nobo. puertas nuevas, Proyektonan nobo. proyectos Ideanan nuevos, nobo. ideas Komiensonan nuevas, nobo. comienzos Nos ta nuevos. ora. Oramos Pa abo obra tur para esaki. que tú obres todo esto Sana kaminda mester y sana. sanes cam- donde debe Hasi ser liber kaminda sanidad mester hasi liber. y liberta donde Nos ta necesitamos trese libertad. matrimonionan dilanti di bo trono. Traemos los matrimonios Nos ta delante de trese ti hogarnan dilanti y di bo trono. hogares delante de Nos ti. ta pidi bo pa bo intervení Te divinamente. pedimos que intervengas tengas divinamente. I obra pas. Y que obres paz. I obra bo bon Y boluntat. obra tu buena voluntad. Señor, bendishoná Aruba. Señor, bendice Aruba. Di pariba pa pabou. Desde arriba hacia abajo. I banda banda. De lado a lado. Foral den hospital. Sobre todo en el hospital. Den ICU. En los cuidados I kualke intensivos. otro lugá. Y en todo otro lugar. Ku tin hendenan vulnerabel. Donde haya personas I mester vulnerables sanashon. que necesiten sanidad. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Kita bèrgwensa ku tin Quita aki for di Aruba. La vergüenza que Aruba I puede lant'é cargar. bèk. Y levántala de I nuevo. posishon'é. Y posiciónala. Pa viktoria, mi Para Señor. la victoria. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Nos ta ora Jesús. tambe ku pronto. Y oramos que pronto Nos lo por ekspresá nos adorashon na bo atraves di kanto. podremos expresar nuestra adoración a través del canto. Restorá esaki bèk den iglesianan. Restaura esto en las iglesias. Pa nos por bai bèk. Para que podamos Poko volver poko, Señor. poco a poco Na e forma ku a abo la ke pa nos forma adorá en bo. donde tú quieres que te adoremos. Ora nos bini huntu komo un pueblo. Cuando venimos congregados Den como e un nòmber pueblo, di Cristo en el Jesús. nombre de Jesús. Den e nòmber ku ta riba En tur el nombre nòmber. que es sobre todo nombre. Danki un bia mas, mi Señor. Gracias una vez más, I e Señor. pueblo di Dios ta Y el bisa. pueblo de Dios dice, Amén y amén. y amén. Aleluya. Aleluya. Rumannan, Dios bendishoná boso Dios tur les bendiga rikamente. ricamente. Mi ta spera e splikashon aki a yuda. Espero que esta explicación les haya Trobe no ta pa ayudado. destruí ni kibra niun hende. No queremos destruir o quebrar a nadie. Pero Dios ta un Dios di òrdu. Pero Dios es un Dios de orden. Esei ke men ku den e kas di Dios tambe tin òrdu. Eso significa que en la casa de Dios también debe haber orden. Amen. Amén. Kana den bo identidat di Camina Cristo. en tu identidad de Cristo. No bai ni na links ni na rechts. Ni Kana a la straight derecha ni dilanti. para la izquierda. Ve hacia Den e nòmber di adelante Jesús. en el nombre de Jesús. Bendishon di Dios pa boso tur. Bendición de Dios para Amén. todos. Amén. Gloria a Dios.